yitandi, wo le mu Suleiman Sawo ti, ate duŋ fanaŋ ye kuma jamaalu le saata Mambure Njaay la karoo la, niŋ a naata muŋ ne ye a tinna diaspora duŋ fanaŋ maŋ karte fayi. Kibaari kayitoo doo fanaŋ finti ka miŋ ye ko The Progress, miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto n na kibaari buŋo kono jaŋ. I ko duŋ fanaŋ wolu duŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko niŋ i taata n na pooroo to, i be a tara la jee ko scanning machine kiliŋ wo le duŋ fanaŋ bi jee, aniŋ kuu jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ tara taa ka a ɲaama, ate wo pooroo ɲiŋ duŋ faŋo kono. N be wo duŋ fanaŋ jiibe la, aniŋ Lower Badibu duŋ fanaŋ na dipite ye kumandiri ke ko jii kuwo ɲanta baŋ na ate ɲiŋ bankoo duŋ fanaŋ kaŋ ne, surtout moolu minnu ye a loŋ ko i be santoo to jee, wo duŋ fanaŋ bi naa la le bii kibaaroolu kono. Bii kibaaroolu duŋ fanaŋ, ali be ɲiŋ soto la duŋ ko de, président miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ France bankoo kaŋ, i ko ate le duŋ fanaŋ be buloo dii kaŋ moolu la, ate wo France bankoo kaŋ jee, a futata doo la, wo ye a tuloo kosi. A keta ɲaa wo ɲaama, n be wo duŋ fanaŋ samba la naa le bii kibaaroolu duŋ fanaŋ kono. United Nations duŋ fanaŋ ye Namibia, i ko ye dandalaa baa ke, tuma la miŋ na itolu duŋ be kuwolu samba kaŋ ɲaamiŋ, aniŋ United Nations na siloolu duŋ faŋo fota ɲoo ko, wo duŋ fanaŋ bi naa la le bii kibaaroolu to. Bii duŋ fanaŋ na kibaaroolu kono, ali be moolu soto la minnu ye a loŋ i be kumandiroo ke la, puru ka a yitandi moolu la registration la kuwolu be laariŋ ɲaadii, ate ɲiŋ Gambia bankoo duŋ fanaŋ kaŋ. Kiiti bunto kibaaroolu duŋ fanaŋ bi naa la le. N baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, n be ɲinnu le samba la naa le, ali be n sola la domondiŋ, niŋ n naata muru n be suboo niŋ kuloo bondi. Wo le mu kibaari ti miŋ ye a loŋ ko Mafuji Ceesay ye a sabe Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko kumalaa baa doo miŋ ye a loŋ ko lawyer le mu a ti, i ka a fo a ye ko Ibrahima Jallow, wo le duŋ fanaŋ ye Gambia mansakundaa silandi aniŋ Independent Electoral Commission, ko a be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la le de. Tuma la miŋ na a ko ɲinnu ka attestationo le dii moolu la puru ka a je ko wolu si Gambia la bankudiŋyaa soto. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a be janjandiŋ baake ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ko luntaŋolu jamaalu wolu le be ɲiŋ attestationo soto kaŋ, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ voters cardoo ɲini kaŋ puru ka a je ko i si karte fayi noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari ate ɲiŋ lawyer, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ Standard Newspaper ye kunuŋ, a ye miŋ yitandi i la jee, wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, moo wo moo ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bankudiŋyaa soto, a maŋ taa niŋ a bankoo la marali kitaaboo la, a ka a kamunta ko kuu le mu miŋ ye a loŋ ko de, a ye n na bankoo la marali kitaaboo ɲiŋ duŋ faŋo tiɲaa. A ko alikaaloolu minnu be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu te moo ke noo la ɲiŋ bankudiŋolu ti, a tara i maŋ taa niŋ bankoo la marali kitaaboo la luwaa niŋ sartoolu ye a landi ɲaamiŋ. A ko i te sembe noo la ɲiŋ IEC la ɲiŋ attestationo la, puru ka a je ko i ye bankudiŋyaa ɲika ka a dii moolu la, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita bankudiŋyaa soto la, aniŋ bankoo la marali kitaaboo duŋ faŋo fota ɲoo ko, a ko wo be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n na démocratie ɲiŋ duŋ faŋo, a ka a be a kuŋo ɲiŋ feyandi la baake. A maŋ taa daŋ na wo dambaa duŋ fanaŋ na, n na luwaalu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka a be wolu duŋ fanaŋ kuŋo feyandi la, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la a ye ɲiŋ yitandi ko, hani a ye a tara moo kiliŋ noŋ miŋ maŋ ke bankoo diŋo ti, wo naata ka bankoo la ɲiŋ voters cardoo soto, a ye a daa duŋ Gambia la karte fayoo ɲiŋ kono, a ka a si n na karte fayoo ɲiŋ duŋ faŋo bee tiɲaa noo le. A ko ɲiŋ keta banku doolu kaŋ ne minnu ye a loŋ ko Commonwealth bankoolu le mu, anduŋ a ko Gambia duŋ fanaŋ daa te bo noo la wo bankoolu duŋ faŋ kono. Lawyer Jallow duŋ faŋo ye ɲiŋ yitandi. Lawyer Jallow duŋ faŋo naata continuer ka a yitandi duŋ faŋ ko, niŋ i ye a jiibe n na 1997 marali kitaaboo miŋ be n bulu, wo ye a yitandi le moolu ɲanta bankudiŋyaa soto la ɲaadii le. A ko anduŋ niŋ wo siloolu duŋ fanaŋ maŋ taa, i maŋ bula wo siloolu noo kaŋ puru ka bankudiŋyaa ɲiŋ soto, a ka munta ko ite maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti de. Woto niŋ a ye a tara i ye i daa duŋ bankoo la karte fayoo duŋ fanaŋ kono, i be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ sartoolu fota ɲoo ko le. Anduŋ a ko si a tinna duŋ fanaŋ i ye luwaa kosi i kamba, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Bayiri luwaalu le duŋ fanaŋ be laariŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a yitandi ko moo jumaalu, wolu le ɲanta i daa duŋ na karte fayoo ɲiŋ duŋ faŋo kono, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Woto a ko minnu ye a loŋ ko i ɲanta ate ɲiŋ voters cardoo ɲiŋ na, i ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko de, bankoo ye sembentiyaa ko itolu duŋ fanaŋ ɲanta karte fayi la le de, ko ate ye a banke ɲaamiŋ. A ko moo wo moo ye a loŋ ko i ye wo siloo ɲiŋ duŋ faŋ waali ɲooyaa, i si i samba noo luwaa ɲaatiliŋo la bayiri i ye kuu le ke miŋ niŋ siloolu duŋ faŋo fota ɲoo ko. A naata continuer a la kumoo duŋ faŋ kono, a ko bankoo diŋolu duŋ fanaŋ bee ɲanta finti la le puru ka labaŋ dinkiraa kiliŋ muta, miŋ mu ko voters cardoo maŋ ɲaŋ na dii la moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋolu duŋ fanaŋ ti. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, luwaa miŋ ye a loŋ ko a be n bulu jaŋ, moo bee ɲanta taama la niŋ wo le la puru ka a je ko i ye voters cardoolu soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a maŋ taa ke la ko IEC, i la ɲiŋ attestationoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii alikaaloolu la, wolu duŋ fanaŋ ka a dii luntaŋolu la puru ka a je ko i ye ke ɲiŋ bankoo diŋolu ti. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye luwaa niŋ sartoolu duŋ faŋo tiɲaa ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Anduŋ a ko i maŋ taa tu la wo ɲaama de. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye kayitoo soto niŋ sila la miŋ niŋ luwaa foota ɲoo ko, i be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la le, ka lawyer ye a yitandi ɲaa. Lawyer duŋ fanaŋ naata continuer ka a yitandi duŋ fanaŋ ko de, a ko i be bundaa loo la miŋ ye a loŋ ko de, wo le be jiibeeri ke la moolu la minnu ye a loŋ ko i ye attestationolu taa puru ka ate ɲiŋ voters kaatoo ɲiŋ soto noo. A ko i be wolu duŋ fanaŋ na voters kaatoo ɲiŋ, i be a bee tiɲaa la le duŋ fanaŋ, bayiri a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, a be n na banku diŋyaa ɲiŋ duŋ fanaŋ, a ko a be wo le duŋ faŋo tiɲaa la ka a yitandi ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, bundaa doolu miŋ buka dipiteelu, aniŋ mansakundaa la bundaa doolu, aniŋ fayee bundaalu, a ko wolu duŋ fanaŋ buka soŋ ka diyaamu ate ɲiŋ kuwo la, anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ ne. Wo kamma la a yitandi duŋ ko de, i maŋ taa soŋ na ka moolu bula minnu maŋ ke banku diŋolu ti, i ye karitee fayi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko niŋ a keta moo wo moo bulu, i be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la le duŋ fanaŋ. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ GDC la kumalaa la, i ka a fo miŋ ye ko Umaru Ceesay, i ko Saidou Baldeh, a ye a safee kibaari kayitoo duŋ faŋo bala. A ko ate ɲiŋ Mama Kandeh la ɲiŋ kumalaa, wo ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, Mama Kandeh a ko wo te a la patiyo bula la miŋ mu GDC ti, ka naa kafu President Adama Barrow la ɲiŋ pati kutoo ma miŋ mu NPP duŋ faŋo ti. I ko ate ɲiŋ Umaru ye ɲiŋ banke, tuma la miŋ na a niŋ ɲiŋ kibaari talaa duŋ faŋo be kajaa soto kaŋ. A ko koridaa tiyo de, wo buka a la koridaa duŋ faŋo bula ka a dii moo la puru wo duŋ faŋo ye mara a la koridaa ɲiŋ duŋ faŋo la kuwo la. A ko Mama Kandeh, wo te soŋ na ka bo GDC puru ka taa kafu President Adama Barrow ma. A ko niŋ a ye a tara duŋ fanaŋ a be ke la, woto President Adama Barrow, wo le be kafu la President Barrow ma de. President Adama Barrow, wo le be kafu la GDC ma, ka ate duŋ faŋo yitandi ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, a ko niŋ Mama Kandeh, niŋ a ye a la patiyo bula miŋ mu GDC ti, a ka munta ko a be a la moolu duŋ faŋo jamfaa la baake, anduŋ a ye a loŋ ne ko Mama Kandeh duŋ fanaŋ te wo ke la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲaamina East la ɲiŋ dipitee, a naata continuer ka a yitandi duŋ faŋ ko de, moo miŋ ye a loŋ ko, a ko ate maŋ soŋ ka bula coalitiono la kambeŋo nooma, i ye miŋ siti ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko i ye a miira lannoo bi jee de puru i niŋ wo ye kafu ka kuu ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna a ko GDC de, wolu te soŋ na ka kafu NPP patiyo ma, fo niŋ a ye a tara itolu kafuta GDC patiyo ɲiŋ duŋ faŋo ma, ka ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ Mister Ceesay, a naata continuer ka a yitandi duŋ faŋ ko de, a ko ate ɲiŋ coalitiono miŋ ye a loŋ ko, i ka wo le fo teŋ, a ko wo be koleyaa la baake, puru itolu niŋ President Adama Barrow duŋ faŋo ye wo ke noo. Tuma la miŋ na wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la kaŋo a buka wo duŋ fanaŋ horoma, a buka a buuɲaa, bayiri a ko a niŋ coalitiono ye kambeŋo siiɲaa, a maŋ soŋ puru ka wo duŋ fanaŋ buuɲaa, ka ate ye a banke ɲaamiŋ. Wo kamma la a ko niŋ Gambiyanoolu niŋ i tawta i ye karitee fayi President Adama Barrow ye, a ko miŋ be ke la wo le mu, konkoo be Gambiya diŋolu faa la, fulanjaŋo duŋ fanaŋ Senegaleelu, wolu le be mara la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bayiri a ko seedoolu sotota bankoo kaŋ jaŋ, tuma la miŋ na Senegal la soojaroolu ka duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka bankoo diŋolu muta ka i arrest, a tara kuu buka ke wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko anduŋ siiɲaa jelu lemu, ɲiŋ Senegal soojaroolu, i naata duŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye tilimbaliyaa niŋ tawunteyaa laa moolu kaŋ, i maŋ soŋ ka i kiitindi i la bankoo duŋ faŋo kaŋ, aniŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo. Wo ye a tinna a ko, niŋ a ye a tara Gambiya diŋolu ye karitee fayi President Barrow ye, ɲinnu le mu kuu ti minnu ye a loŋ ko i be ke la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Mister Ceesay duŋ fanaŋ naata continuer ka yaamaroo dii President Adama Barrow la. A ko a ɲanta ka a faŋo dahandi ka bondi ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee kono. A ye muruŋ a la dookuwo la miŋ mu state job ti, wo le mu kene waafoo ti a ka miŋ ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko kene waafilaa, wo mu kene waafilaa dammaa le ti. Woto a ko President Barrow ɲanta ka i foɲo ɲiŋ mansayaa la, a ye muruŋ kene waafoo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ate ɲiŋ Umar duŋ ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, ye a yitandi ko Gambia Ports Authority, itolu la wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to, i ko jooraŋo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu jooraŋ kummaalu le ti, ko wolu le maŋ tara keeriŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Niŋ i ye a jiibee ko lifta kiliŋ, i ye wo le duŋ faŋo soto, anduŋ scanning machine, i ko i maŋ wo duŋ fanaŋ soto i la wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Kibaari kayitoo miŋ ye wo safee, wo le mu kibaari kayiti kutoo ti ŋa miŋ soto na kibaari buŋo kono jaŋ, i ka a fo miŋ ye ko The Progress. Sidi, bii kaaɲi i ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. Progress la kibaari talaa, meŋ mu Ismaila Sonko ti, wo le ye a safee, a ye a yitandi ko de, Banjul Port, a ko niŋ i naata a juubee saayiŋ tentinde i ye a yitandi ko de ɲiŋ meŋ keta lifta, i ko kiliŋ dammaa le be jee. Lifta niŋ ali ye wo moyi wo le mu feŋolu ti melu ye a loŋ ko melu ka sikaroo ke container la ka bo ate ɲiŋ kuluŋ baa kono. Anduŋ i ye a yitandi ko de meŋ mu ate scanning masiŋo ti, masiŋo meŋ ye a loŋ ko a ka juubeeroo ke feŋo doolu la melu mu siiramaa feŋolu ti, wo fanaŋ muumeo te jee. Anduŋ i ye a yitandi ko de ko Gambia Port Authority, itolu le fanaŋ keta mansakundaa la bundaa ti, meŋ be looriŋ puru ka a je ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu feŋolu naaɲaa ti ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ, i be juubeeroo ke noo la wo ɲaameŋ. A tententa i ye a yitandi ko de ko saayiŋ tentinde, kabiriŋ i la ɲiŋ kibaari taa la, ate futata ate ɲiŋ Banjul Portoo to. A ye a yitandi ko de, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate lifta ti, a ko feŋ te jee, kiliŋ dammaa wo le be jee de, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ka container bondi naŋ ate ɲiŋ kuluŋ baalu kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka container naati. Anduŋ wo naata problème jamaa landi moolu kaŋ melu ye a loŋ ko wolu le la container ka taa. A tententa i ye a yitandi ko de ko moolu melu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka feŋolu naati ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ, wolu ka loo le, anduŋ faŋ a ka waati jaŋ ne taa faŋ. Doolu be jee faŋ wolu ka meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, wolu ka kodoo le dii ate moolu la melu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la ate ɲiŋ portoo to, puru ka a je ko itolu be i la container soto la ɲaameŋ, a tariyaariŋ ɲaama, hani a ye a tara nuŋ faŋ, i ye moolu le tara jee melu ye a loŋ ko faŋ i ye wolu le tara raŋo to. I tententa i ye a yitandi ko de ko ɲiŋ niikuyaa wara baata le. Wo kamma la moolu melu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka kodoo dii ɲiŋ moolu la puru ka i duku, puru ka i la container taa ka i bondi, wolu fanaŋ buka naa daŋ wo la de, wolu fanaŋ ka meŋ ke, niŋ i la feŋolu fintita puru i be a waafi la, wolu fanaŋ ka a lafaa kaŋ ne, i ka kodoo lafaa kaŋ ne, moolu melu ye a loŋ ko wolu le ka bataa, wolu le moolu melu ye a loŋ ko wolu le ka naa wo feŋolu saŋ wolu ma. I tententa i ye a yitandi ko de ko masiŋo meŋ ye a loŋ ko wolu ka juubeeroo ke meŋ mu ate scanner ti, i ko hani feŋ ne te jee de, i ko scanner wo masiŋ ne meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu ka juubeeroo ke feŋolu la melu ye a loŋ ko fo i bere mu feŋ betoolu le ti baŋ, walla fo i maŋ ke feŋ betoolu ti ate ɲiŋ dinkiraa to. Bari i ko saayiŋ tenteŋ port, i ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate lifta kiliŋ, i ko wo dammaa le be jee, anduŋ scanning masiŋo te jee. I ko niŋ i naata a juubee faŋ, ate le mu portoo ti daameŋ ye a loŋ ko feŋ jamaa le ka naa ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ. Hani kabii Progress la kibaari taa la, i ko i ye karakuwolu bee ke le, puru ka a je ko i niŋ Gambia Port Authority la ɲaatonkoolu, i be i ɲininkaa la ɲiŋ kuwo la ɲaameŋ. Bari i ye a yitandi ko de i la karakuwolu, a maŋ naa ɲaatotaa soto kabiriŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko tankaroo la moolu melu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ bundaa to, i maŋ naa soŋ i ye duŋ ate wo dinkiraa to, ko i ye a yitandi ate Progress la kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko Umar Bah ye wo safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko Gambia Police Force, wolu le duŋ fanaŋ be dandalaaroo dii kaŋ political partyolu la, aniŋ a faasaalaalu, aniŋ agentsolu minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, ko i kana i daa duŋ IEC la registration to miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko a naata i la kalamutandiroo to, tuma la miŋ na duŋ faŋo political party la agentsoo doolu, aniŋ fanaŋ moo doolu kunkilinnaalu, minnu ye a loŋ ko i ka i daa duŋ IEC la voters registration to, aniŋ moolu la banku diiyaa duŋ faŋo to, i ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, a niŋ luwaa duŋ faŋo foota ɲoo koo la. Wo kamma la i ye i kumandi puru i ye i daa bondi wo ɲoŋ kuu siibaalu to, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko i ko i maŋ taa soŋ na la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Agentsolu minnu ye a loŋ ko IEC ye itolu le duŋ faŋo suutee, wolu duŋ fanaŋ ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be bula la IEC la yaamaroolu niŋ sartoolu le duŋ faŋo nooma. Wo kamma la poliisoolu ko niŋ a ye a tara i balanta puru ka bula wo nooma doroŋ, itolu duŋ fanaŋ sartoolu miŋ be laariŋ wo kunna to la, i ko i be wo duŋ fanaŋ mamandi la i kamma la de. Wo kamma la i ye kumandiri ke itolu duŋ fanaŋ bee la, puru i si a kata i ye bula luwaa niŋ sartoolu duŋ fanaŋ nooma, aniŋ fanaŋ i kana i daa duŋ moolu la registrationolu to minnu be ke kaŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ye kumandiri duŋ fanaŋ ke political partyolu ɲaatonkoolu la minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, puru i se diyaamu i la party diŋolu ye, ka a je ko i se bula luwaalu duŋ fanaŋ noo kaŋ waatoo bee la. I kana i daa duŋ fanaŋ moolu la registrationolu to ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ wo duŋ maŋ ke, a be na kayiroo niŋ tenkuŋo miŋ be a loŋ ko wo le ɲanta soto la karite fawoo la karoo la, i ko a be wo duŋ fanaŋ naasindi la baake. Wo kamma la i ko i be kumandiri ke la political agents, party agentsolu la, aniŋ party diŋolu duŋ fanaŋ na, ko i kana i daa duŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko niŋ i ye moo wo moo duŋ fanaŋ muta, i be ɲiŋ kuwolu duŋ faŋo ke kaŋ, i ko itolu duŋ fanaŋ be luwaa kosi la i kamma le, ko i ye a banke ɲaameŋ. Wo kamma la duŋ fanaŋ i ye a yitandi duŋ ko de, moo maŋ ɲiŋ ɲantoo soto puru ka moolu la banku diiyaa sabatindi ate ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a tara bankoo la marali kitaaboo, wo duŋ fanaŋ ye a bee yitandi le, i se ke noo banku diŋo ti ɲaadii le, aniŋ i se bankoo la kayitoo soto noo ɲaadii. Wolu le mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko i ko i ɲanta bula la wo le noo kaŋ. Niŋ a ye a tara duŋ fanaŋ i ye kuu je miŋ ye a loŋ ko de, a maŋ itolu ɲaafaa, i ko i ɲanta safeeroo ke la puru ka a kii i la party ɲaatonkoolu ye minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, puru wolu duŋ fanaŋ se bula wo kuwo ɲiŋ noo kaŋ, ko i ye a banke ɲaameŋ. Bari wo duŋ, i ko i maŋ taa soŋ na moo la miŋ ye a loŋ ko de, a be ɲiŋ dookuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ naasindi la walla ka a murundi kooma, ko itolu niŋ poliisoolu ye a banke ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Tabora Bojang ye a safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a ko Central Badibu la député meŋ mu Sulayman Sawo ti, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko minister meŋ be maraŋ depensoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la meŋ mu Mambury Njie ti. A ko duŋ fanaŋ ye itolu filindi baake député buŋo ɲiŋ kono kabiriŋ a naata nuŋ ka depensoo doo samba naŋ jee meŋ be tara dendiŋ 2021 depensoo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko kabiriŋ a ye wo depensoo ɲiŋ samba naŋ, Mambury, a ko a ye natoo doo yitandi i la jee, meŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara itolu duŋ faŋo kono. Bayiri a ko a ye ɲiŋ ne yitandi duŋ ko de, niŋ i ye a je diaspora, niŋ i ye a je depensoo ɲiŋ a semboo warata baake IEC la karoo la, i ye ɲiŋ ne ŋaniyoo soto puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu i se karte fayi noo ɲaamiŋ. Bari minister meŋ be maraŋ depensoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la, April karoo kono, i ko a naata muruŋ député buŋo kono le. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, mansakundaa maŋ kodi soto puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu i se karte fayi noo ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye ate duŋ fanaŋ jaakali baake. Tuma la miŋ na ate ɲiŋ minister, a ko i pareeta puru Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu i se karte fayi noo ɲaamiŋ. A ko duŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, kodoo miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 120, i ye wo le duŋ faŋo jenkendi IEC dammaa ye puru ka a je ko i se karte fayoo dedaa noo ɲaamiŋ moolu ye ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Sulayman Sawo, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ ate ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala, a ye a yitandi duŋ ko de minister ɲiŋ de, a ko a ye miŋ fo itolu ye député buŋo kono, aniŋ a naata baara miŋ duŋ faŋo la, a ko wo duŋ faŋo fatata le de. Bayiri a ye ɲiŋ ne ŋaniyoo yitandi itolu la, ko niŋ i ye a je i ye IEC la depensoo duŋ faŋo kafu, bayiri Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu, i ɲanta karte duŋ faŋo fayi la. Bari wo duŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Sulayman Sawo ko, moo maŋ ɲaŋ na députélu muta la kuu la de, bari députélu ye i loo dulaa taa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono le. A ko bari ate ɲiŋ minister ɲiŋ, a naata balaŋ puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu, i se karte duŋ faŋo fayi noo ɲaamiŋ. Wo kamma la a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, i ye kuwo miŋ fo itolu ye député buŋo ɲiŋ kono, itolu maŋ baara wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Sulayman Sawo ye ɲiŋ duŋ faŋo yitandi. Sulayman Sawo ye ko i naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ, fo siloo doo duŋ fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i se wo taa noo puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu, i se karte fayi noo ɲaamiŋ. A ko saayiŋ teŋ de a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo leetita le, wo le mu a tardeeta le puru wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo ye ke noo. Bari a ko de, itolu députélu ye loo dulaa taa le nuŋ puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu be tubaabuduu, i se karte duŋ faŋo fayi noo ɲaamiŋ. A ko bari mansakundaa ye wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo muta le ka a faa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto a ko niŋ kuu mu, i ye ɲiŋ muta le i ye a faa, anduŋ saayiŋ teŋ, kuu te ke noo la a kuwo to, bayiri a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo tardeeta. UDP la député duŋ fanaŋ ye ɲiŋ yitandi. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibee ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ boyinkandiroo doo duŋ fanaŋ miŋ keta journalistoo la, i ko parti moo doo, wo le duŋ fanaŋ ye wo ke journalistoo ɲiŋ duŋ faŋo la karoo la. Punch newspaper la kibaari talaalu, wolu le duŋ faŋo ye wo safee, Sidi B Kaaɲi ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali. Usman A. Marr, wo le ye a Punch newspaper tendi boyinkaŋo mennu ye a loŋ ko wolu le ka ke ate kibaari talaalu kaŋ, ate Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ political party la moolu wolu le ka a ke, i ko a mu kuu le meŋ ye a loŋ ko a semboo be wara kaŋ baake le. Kabiriŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ meŋ mu ate Migration Reporters Association of the Gambia ti, jamaalu ye a loŋ itolu MIRAG le la. Itolu fanaŋ ye a juubeeroo ke a kuwo la ka a fo ko de, a maŋ ke journalistolu la tankoo ti ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bayiri niŋ ali hakiloo be a kaŋ ate December karoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, a tili 4 a be ke la ate karte fayoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko de ko April karoo a tili 19, 2021 saŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko m be a kono. Moo meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le be looriŋ ate kasoo bundaa la moo doo bala. I ko wo le fanaŋ ye journalistoo doo boyinkaŋ meŋ mu ate Yankuba Jallow ti. Anduŋ Foroyaa newspaper la kibaari talaa le wo ti Serekunda. Tumoo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a taata kiitiyo doo maabee, daameŋ ye a loŋ ko meŋ mu ate National Intelligence Agency ti, NIA. Saayiŋ jamaalu ye a loŋ ite SIS le la. Puru kiitiyo meŋ be taa kaŋ jee. I ko Mister Jallow, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko a be nataaloolu le faŋo taa kaŋ doroŋ. Wo kamma la ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu ate ɲiŋ tankalaalu ti, i ko wolu fanaŋ naata taa ka a boyinkaŋ. A maŋ mee baake fanaŋ i ko journalistoo doo i ka a fo meŋ ko Buba Gajigo. I ko ate le fanaŋ a be dookuwo la daameŋ wo le ate Kerr Fatou ti. I ko a maŋ mee baake fanaŋ i ka a fo meŋ ko Ibrahima Njie, président la nataalilaa lem. I ko wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye ate a boyinkaŋ. Anduŋ i ye a yitandi ko de ko ɲiŋ mu bee mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko, i ko niŋ i naata a juubee journalistolu la tankoo, i ko a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bayiri n ka ɲaatiliŋ ate ɲiŋ meŋ na meŋ ye a loŋ ko wo lem ate December karoo, December karte fayoo, a tili 4o. Woto Point newspaper la Usman A. Marong, wo le ye a kibaaroo ɲiŋ safee. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi ali ye. Voice newspaper, i ko poliisoolu ye doo le duŋ fanaŋ muta saayiŋ teŋ, a be i la jaloo kono, Bakary Mankajang, wo le mu jamaa ti. Voice newspaper le ye ɲiŋ safee, meŋ ye ɲiŋ safee Voice, i ko a le ko Adama Makasuba. I ye a yitandi fanaŋ ko de poliisoo meŋ na de suŋo doo mu meŋ ye a loŋ ko a daa dunta faŋ tuuɲaa le fanaŋ kono. A ye a yitandi ko de, kabiriŋ tumoo miŋ na i sinfaa daalu taa i la patroloo somandaa juunoo la Greater Banjul area maafaŋo la. I ko i la patrol tiimoo ɲiŋ, wo naata naa kendiŋo doo fanaŋ muta Kanifing maafaŋo la, a ye ka meŋ kumandi Abdou Bah la. I ko a seyoo be sanji 29 fanaŋ na. Ko i ye ate muta le faŋ, ko saajiyo le be ate bulu meŋ ye a loŋ ko fanaŋ ye a suuɲaa de. Poliisoolu tententa fanaŋ ka ɲiŋ fo de, a ye a yitandi fanaŋ ko de kabiriŋ tumoo miŋ na fanaŋ i ye checkpointoo doo loo Pipeline maafaŋo la fanaŋ. Wo naata naa saabu fanaŋ, a ye taxi yeloo je meŋ ye a loŋ ko taxi netemunkoo le fanaŋ mu a ti, ko a la register number, wo le ɲiŋ ti BJL 6020 fanaŋ na. I ko L plate le fanaŋ mu a ti. I ko temboo la i naata naa sinfaa daalu taamandi wo taxi fanaŋ kono jee, i naata moo doo fanaŋ je, ɲiŋ kuu mu ɲaato siiraŋo, taxi la ɲaato siiraŋo. A ye saajiyo muta faŋ, a ye a landi wo le to, i ye a loŋ too muŋ ne, i ka a fo le ko Amadou Jallow. I ko ate fanaŋ, a be tara la sanji 30 le. Aniŋ moo doo fanaŋ i ka muŋ kumandi Mamadou Lamin Ceesay fanaŋ na. Wo be tara la sanji 27 le fanaŋ na. I ye a yitandi ko de poliisoolu ɲiŋ tembeŋ na, a ye kisikisiroolu wulindi le meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ keeɲaa maaɲaŋo la fanaŋ. Aduŋ poliisoolu ko i be daandiroo ke la jamaa bee fanaŋ na ko kuwo kundi meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ criminal kuwolu la, i si a kata i ye poliisoolu kumandi walla i ye poliisoolu kalamutandi a kuwo la saatewolu kono. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, biriŋ m bota wo to, n se ɲiŋ kibaaroo doo jiibee ali ye meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ sunkutoo doo la saayiŋ teŋ, ate fanaŋ na jaata kendeyaa be batandi kaŋ baake, dindiŋo ɲiŋ a be bataariŋ baa, baa, baake, bari a la wuluulaalu duŋ fanaŋ buloo maŋ i koo beŋ, anduŋ i ye dinkiraa jamaalu duŋ fanaŋ maa, bari i maŋ deemaaroo soto noo. Ŋa dindiŋo ɲiŋ na wuluufaa soto layinoo to. Aloo, i niŋ baara baake. Ok, ŋa i kontoŋ DHK, ŋa sunkutoo doo la nataaloo je miŋ ye a loŋ ko a be bataariŋ baake a la jaata kendeyaa la karoo la. I si a fo noo moolu ye, ɲiŋ na jaata kendeyaa la kuwolu be laariŋ ɲaadii? Dindiŋo ɲiŋ, tooɲaa le, dindiŋo ɲiŋ daal, n si a fo noo le. Ankay. Dindiŋo ɲiŋ, a la ɲiŋ jaata kendeyaa wo ka mu tooɲaa ti, kaatu ɲinaŋ ne tabi sanji sabanjaŋo ti, biriŋ kuwo ɲiŋ feeɲita. So, ŋa tara ne meŋ si a tinna a ye jaararoo soto. So, hani kabi jaararoo ɲiŋ be a boriŋ boriŋ kaŋ, m be Ala maŋ maakoyi noo. So, bari saayiŋ teŋ dindiŋo ɲiŋ a be ɲaameŋ to, a bataata baake le saayiŋ. Siinoo faŋ, suutoo duŋ faŋ a buka siinoo noo, ayiwa, duŋ ka taa siidi teŋ na fanoo ye ke. So, wo la kuwo ye n niyo kuyaa baake le. So, n lafita le saayiŋ puru n deemaaroo ɲiŋ biriŋ a ye n maakoyi puru. Baadiŋolu, tuma la miŋ na n na kuraŋo taata nuŋ, saayiŋ, hani saayiŋ, m be continuer la. Alifaa miŋ ye a loŋ ko a diŋ sunkutoo be koleyaa kuwo kono, saayiŋ teŋ a be bataariŋ baake le, bayiri dindiŋo ɲiŋ a faŋo ye a fo ɲaameŋ, a buka suutoo fanaŋ sii noo. Anduŋ i ye dinkiraa jamaalu duŋ fanaŋ maa, i maŋ deemaaroo soto, ko ali ye a moyi ɲaameŋ, bari kumoo ɲiŋ faŋo be diyaariŋ ate faŋo le bulu. Ŋa ɲiŋ doo jiibee. Wo le mu tooɲaa ti, i si continuer noo, i danta daameŋ. Saayiŋ, meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko dindiŋo ɲiŋ, a be hameeriŋ karaŋo la. Ɲiŋ waati kono faŋ na, a ka a fo le ko a ka taa karaŋo la. Bari niŋ a taata jee faŋ, a buka kuu ke naŋ jee, a ye muru naŋ. Aniŋ taamoo faŋo ka taa niŋ jaŋ niŋ jaŋ, a buka a ke noo. Saayiŋ nte faŋo lafita ɲiŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ, ali ye a ke n ɲe, misilimo wo misilimo ye balafaa soto ɲiŋ ɲe, puru a ye n maakoyi ɲiŋ balafaa, ɲiŋ na deemaaroo kono. Ɲiŋ deemaaroo a maŋ ke jaŋ deemaari ti, jaarari ti, i ko n taata Banjul lopitaani baa to, i ko n ɲe ko bantala jaararoo le mu. N taata MRC fanaŋ the same, i ko bantala jaararoo le mu. So, bantala jaararoo fanaŋ be wo le ɲini kaŋ, Ala be n maakoyi noo la ɲaameŋ, moolu be buloo fayiŋ fayiŋ noo la ɲaameŋ, meŋ be a tinna la jaararoo soto noo. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ, i la kumoo kono i ye a fo ko i taata dinkiraa jamaa niŋ jamaa le to, naŋ a naata maakoyiroo la karoo la. I taata muntoo niŋ muntoo le? N folota nuŋ Bafuro le, niŋ Bafuro fenkoo to le, wo le ye ɲiŋ kuraŋo fintindi naŋ n ɲe. Biriŋ i ye a finti n ɲe, n taata MRC, MRC fanaŋ, wolu fanaŋ taata jee, i ko n ɲe ko ɲiŋ jaararoo maŋ bantala jaararoo le ti. Yoo, after n naata naa taa Banjul lopitaanoo faŋo kono, So, puru i ye n maakoyi kayitoo la, meŋ be a tinna la, ŋa wo kayitoo taa, ŋa taa dindiŋ Jarra, ŋa ɲini General la ɲakaroo la. So, wo fanaŋ, biriŋ ŋa wo kayitoo soto, wo kayitoo be n bulu, ŋa photocopy paper luulu, puru misaali se n be a dundi noo la ɲaamiŋ, minister Sola ka n maakoyi. So, hani saayiŋ n maŋ a soto noo. So, i maŋ futa mansakundaa la, bayiri semboo be itolu le bulu fanaŋ, puru ka a je ko i se i maakoyi noo ɲaamiŋ. Mansakundaa, n maŋ taa jee, bari kambantoo le bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ Gambia youthsolu la, wo fanaŋ futata a ma le, fo ŋa kayitoo ɲiŋ fanaŋ yitandi a la. I ka a fo a ye Lamin Dabo. Yoo, bari wo maŋ mee, a la kuwo ɲiŋ naata fenke, a naata jii dookuwo la, a faŋo maŋ tara jee, a faŋo fintita le, a be banta la le. Ok. So, saayiŋ, niŋ a ye a tara moo lafita puru ka ite sunkutundiŋo ɲiŋ maakoyi, bayiri a la kuwo be jawuyaariŋ baake le saayiŋ teŋ. I la nomba, komi niŋ moo lafita puru ka i maakoyi teŋ, i se wo nombaalu dii noo, bayiri moo kendoolu fanaŋ be keeriŋ, minnu ye a loŋ ko i ka wo siifaa le. Inshallah, inshallah. N se n na nomba dii noo le. Haa, i la nomba dii kataba kono. 292. 292. 292. Haa, 52. 52. 38. 38. Haa. Ahaa, 292 5238. Haa. Wala 365. Haa, wo fanaŋ mu n na nomba le ti, 365, wo fanaŋ mu n na nomba le ti. Haa, ɲiŋ nomba fuloo le be nte bulu. Ok, 365 6483. Ahaa. 365, ahaa, 365 6483. Ankay. Ok. A baraka baake, moo kendoolu fanaŋ be lamoyiroo la, tumandoo, dindiŋo ɲiŋ, moolu be a maakoyi la puru ka a je ko a se jaaraloo kendemaa soto noo ɲaamiŋ. Inshallah, inshallah. A baraka, a baraka baake. Wo le keta dindiŋo ɲiŋ faamaa ti saayiŋ teŋ, a fanaŋ be koleyaa kuu baalu le kono, wo dinkiraa to. Alamaa Ala ye jaarali kuwo ɲiŋ sooneyandi noo a bulu ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, n se continuer ŋa jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo doo le miŋ ye a loŋ ko wo be n bulu jaŋ. Wo le be dendiŋ Basse, i ko birijoo miŋ ye a loŋ ko a be jee, dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la jee, Chineseolu ye, wolu le duŋ fanaŋ ye Chineseolu sue, i ko i ye i samba luwaa ɲaatiliŋo la. Sidi Bikaaɲi ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. Newspaper ye a yitandi ko de moo meŋ bi taa fo 44, wolu bee tarata dookuwo la Chinese company ka a fo meŋ ko Sao Hung Enterprise. Wo mu company le ti daameŋ ye a loŋ ko wolu le be looroo ke kaŋ ate Basse birijoo la. I ko ɲiŋ moo 44, wolu le fanaŋ ɲiŋ company samba ate kiitiye buŋo la, bayiri i ye a yitandi ko de i maŋ itolu joo. Ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲinnu samba, i ko a daalu be i kono, doolu be jee wolu mu driverolu le ti, doolu be jee wolu mu suudeeraalu le ti, aniŋ dookuu jamaa i ko wolu le ke ate ɲiŋ company to. Ɲiŋ moo 44 i tententa i ye a yitandi ko de, i ko kabiriŋ ate ɲiŋ jankaroo dunta meŋ mu ate COVID-19 ti ate Gambia bankuŋ kaŋ jaŋ, a ko ɲiŋ company naata a fo itolu le ye i ye taa i ye sii suwolu kono. Anduŋ wo kamma la faŋ i be i la dookuwo sarari, meŋ mu wura sarari ti, i be karata taa la ka a dii i la. I tententa i ye a yitandi ko de ko bari, ɲiŋ moolu le mennu ye a loŋ ko wolu le taa mu ɲiŋ company ti, wolu fanaŋ naata le ka itolu la kambeŋo meŋ be i teema meŋ mu kontraakoo ti, i naata wo kambeŋo ɲiŋ taa le ka a buruka. Kabiriŋ itolu fanaŋ ye kanindiroo ke kuwo doolu la, meŋ be dendiŋ i niŋ i teemoo la. I tententa i ye a yitandi ko de, i ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye itolu taa nuŋ dookuwo la, wolu naata ko i ye itolu bayi le, bari i maŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu bayiri kayitoo ti, i maŋ wo yitandi i la de. Anduŋ itolu fanaŋ mu moolu le mennu ye a loŋ i be siiriŋ suwo kono. Anduŋ fanaŋ i buka i la kodoo soto ate ɲiŋ company bulu. Ɲiŋ meŋ mu Sateneng Sidibe ti, a ye a yitandi ate kiiti buŋo la talaata luŋ. I ye a yitandi ko de, ɲiŋ company wolu fanaŋ naata moo doolu le taa. Anduŋ i maŋ itolu kalamutandi ko i ye moolu le sayindi itolu noo to. Wo kamma la i ye ɲiŋ moolu samba, ɲiŋ meŋ mu Chineseolu la ɲiŋ company ti, i ye i samba kiitiyo la. Ko a yitandi ate Point newspaper la a kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se taa niŋ ɲiŋ kiiti bunto kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko Aisha Tamba ye wo le safee. A yitandi duŋ faŋ ko de Gambia diŋ fula minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ tafawuta, i ko i ye sunkutoo doo muta, i ye ɲiŋ boori jawoo dii a la, wo duŋ fanaŋ na mooyaa naata tiɲaa wo bulu, i ko itolu duŋ fanaŋ naata daakaa loo wo la. Kunuŋ i ye wolu le duŋ fanaŋ na kiitiyo kosi Kanifing Magistrate Court. Daa miŋ ye a loŋ ko polisoo miŋ ye a loŋ ko wo le be marali la kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, ate fanaŋ diyaamuta polisoolu tooyaa la jee. Ate ɲiŋ moo fuloolu meŋ mu Mustapha Korti aniŋ Demba Joof, i ko itolu bee tafawuta nuŋ January karoo le kono, Kololi saatee to. I ko i naata boyi ɲiŋ sunkutoo kaŋ miŋ siyo be sanji 22. Bari sunkutoo ɲiŋ duŋ faŋo polisoolu ye a bankee ɲaamiŋ, i ko i ye a tundi le, komi i ye feŋ ne dii a la miŋ ye a loŋ ko a la mooyaa ɲiŋ duŋ faŋo le tiɲaa. I ko itolu duŋ fanaŋ naata daakaa loo wo la, ka boyi wo la itolu moo fuloo ɲiŋ duŋ faŋo. I ye ɲiŋ yitandi ko wo la ɲiŋ musuyaa ɲiŋ duŋ faŋo to, i ko i toora jawu baa i ye wo le laa nuŋ jee, a tara wo duŋ faŋo maŋ tara a faŋo kalama nuŋ. Itolu be ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee ke kaŋ nuŋ jee. I ye a yitandi ko kiitiyo ɲiŋ, miŋ be siiriŋ a kunto ɲiŋ, wo le mu Aissatou Jane Njie ti, wo le be siiriŋ nuŋ kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋ kunto. Miŋ be poliisoolu tooyaa la nuŋ jee, a diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de, i ye ɲiŋ kayitoo soto, seedeyaari kayitoo soto, ka bondi Serekunda la lopitaani baa bulu, ko ɲinnu le baarata ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, dindiŋo ɲiŋ na musuyaa ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko bari, ate ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Demba Jobe, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ jee, a ko poliisoolu ye yeloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi miŋ mu i la seedoo ti, a ko a si ke noo wo mu daba yeloo le duŋ faŋo ti. Bayiri ate la buŋ kono, a ko daboolu siyaata nuŋ jee baake. Wo le ye a tinna ate ko daboo, a si ke noo daboo la yeloo, wa ate ye wo le taa ka a yitandi ko dindiŋo ɲiŋ na yeloo le duŋ faŋo mu wo ti, walla sunkutoo ɲiŋ na yeloo le mu wo ti. I ko ate balanta wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Jee loŋ i naata ka kiitiyo ɲiŋ muta, i ye a loo sawundi, i ko a be ke la June karoo tili 23. N baadiŋolu, saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, janniŋ n bi taa niŋ n na Bantala Bankoo kibaaroolu la, n bi taa niŋ n na karte fayi kibaaroolu la, daa miŋ ye a loŋ ko moolu fanaŋ ka kumandiroo ke ka a yitandi moolu la, karte registrationoo ɲiŋ a be ɲaadii Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Tuma la miŋ na kuma jamaalu be fo kaŋ, tuumiroolu be siyaariŋ ko, ɲiŋ luntaŋolu hani bii i maŋ i daa bondi Gambia diŋolu la karte fayoo kono. I se n kumandi noo 7121415, 7121415, 3167541, 3167541. Niŋ a ye a tara ite fanaŋ, i taata voter registration dulaa, wo lem puru ka a je ko i se i too safee noo ɲaamiŋ, i ye kuwolu je jee ɲaamiŋ, i bi taa kaŋ ɲaadii jee, i si a fo noo moolu ye, bayiri IEC ka ɲiŋ programoo lamoyi baake le. Wo kamma la, n be lafi la puru i fanaŋ si a loŋ moolu la koleyaa kuwolu mu muŋ ne ti. Aloo? Wa aleykum salaam. Ali la programoo kummaayaata. A baraka baake. Ala baraka baake. Ntolu la jaŋ a maŋ futa jaŋ maafaŋo to, Welingara, luŋ wo luŋ nte ɲininkaaroo ke, i ka a fo n ye 470. Welingara mun to maafaŋ? Kolomba. Welingara Kolomba. Police station o to, haa. Ok. So, i be moyi kaŋ ne, i ko 417. Wo lem kay, i be moyi kaŋ, IEC be i lamoyi kaŋ ne, so ŋa a loŋ ko i be a kata la puru ka a je ko i ye futa ali la wo dinkiraa to ɲaamiŋ. Ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee. Aloo? Ate taata le. I se kumandiroo ke noo 7121415, 7121415, walla 3167541, 3167541. I ye a yitandi moolu la registrationoo ɲiŋ, ite ye a je, atolu ye a je, a bi taa kaŋ ɲaadii le, ali la wo dinkiraa ɲiŋ maafaŋo la. A ka munta ko n be koleyaa kuwolu soto kaŋ mobayiloo la, kumandiroo la karoo la, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Aloo? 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 I niŋ baara. Yes, Mr. Dabo. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Kota. Tana nte. Ok, voter registration o, ite ye a je ɲaadii le? Ok, Jane le mu. Luntaŋo la fo i ye i daa bondi n na karte fayoo to. Ok. I ye i daa bondi jee. Wala, because ntelu buka n daa bula moo la karte fayoo to ɲiŋ. Gambia nene maŋ a bula banku koteŋ na karte fayoo to, i ye i daa bo n na karte fayoo to. So, ite ye voters cardoo soto le? Hani nte maŋ a soto foloo, nte la saatee, ɲiŋ karoo tili 23 le i ɲanta taa la jee. Wo le saatee jumaa ti? Wo lemu Bansaŋ ti, Mane Kunda. Mane Kunda. Mane Kunda Bansaŋ. Ok. Ok, ok. Ɲiŋ karoo la tili 23, wo luŋo le i ɲanta taa la jee. Wo lemu tooɲaa. Bari luntaŋolu wolu ye i daa bo n na programoo kono, ntelu buka n daa bula banku la programme. Wo lemu tooɲaa. Yoo, a baraka baake. A baraka baake. A baraka baake, a kummaayaata le puru ka a je ko n se a kacaa noo ɲaamiŋ, bayiri IEC, ɲiŋ mu waati le ti miŋ ye a loŋ ko waati koleŋ ba. Aloo? A maŋ futa Suncu Alaaji, Suncu Alaaji, a maŋ futa jaŋ hani saayiŋ. Suncu Alaaji. Hani saayiŋ a maŋ naa jaŋ de. Ŋa, a namba sori la baake le. I ko muŋ ne keta, ali niŋ i maŋ ɲoo moyi? Luntaŋo de, wo si daa bondi moo la bankoo kuwo de, si daa bondi fewu. Jamfa jee la. Ok, ok, i be moyi kaŋ ne. Suncu, a ko Suncu Alaaji, i maŋ futa jee. A ka munta ko moolu, luntaŋolu ɲanta i daa bondi la. Aloo? Yes, sir. Naa? Radio talaa domondiŋ. Yeah. Aloo? Aloo? Ahaa. Ate taata le. Bari i se n kumandi noo 7121415, 3167541. I ye a fo moolu ye voter registration o, ite ye a je ɲaadii le. Bari i se radio talaa, niŋ i ye kumandiroo ke, i se radio talaa noo, puru i si a je ko n se ɲoo moyi noo ɲaamiŋ. A ka munta ko kumandirilaalu ka sele ɲoo kaŋ ne, ŋa ɲiŋ doo jiibee juloo to. Aloo? Hello. Ali la programme kummaayaata baake. A baraka baake. Bari luntaŋo la fo wolu ye i daa bondi moolu la karte fayi kuwo to. Ok. Wo lem tooɲaa ti, luntaŋolu aniŋ dindiŋolu, jamaalu ka wo wosi baake. Alo? Asalaam, Yusufa. Naam? I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Ok, nte ɲiŋ karte fo la kuwo, karte taa je ɲaameŋ. Haa, voter registration o ɲiŋ. Haa, a la kuwolu bi taa kaŋ ɲaameŋ. Ke kuu kiliŋ meŋ ye n sila jee, a suloota baake. Naafoo bi jee. Aniŋ secondly fanaŋ, i ka ɲiŋ kayitoolu dii ɲaameŋ, mistake jamaa bi jee. So, banko diŋolu fanaŋ be a kata kaŋ, bari kuwolu ka taa ɲaameŋ teŋ. Banko diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu la banko diŋolu le ka banko la kayitoo taa. Bari miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke banko diŋo ti, i ye bula fo moolu la bankoo to baŋ. Fo ntolu la bankoo a maŋ kummaayaa baŋ? Luntaŋolu ɲanta i ye jamfa moolu la bankoo la karte fayoo la. Moolu si i daani Ala kamma. I ye taa sii le bankoo kaŋ, i si niŋ le karte fayi. Bari ntolu la bankoo, dukare ye i sabari. A ka jutuneyaa le wuluu. Wala, so ite ye voters card soto le? Nte de, no, ntolu i maŋ futa jee foloo, i ko on the 20 le i be futa la jee, ntolu be a taa la wo la. Atolu ye a muntolu? Nte be Sinchu Sori le. Ok, Sinchu Sori. Haa, 20 le, on the 20 le i be futa la jee. Wo leŋ tooɲaa ti. Haa. Bari duŋ Yusufu, a ɲanta ka moolu kamandi baake de. A baraka baake. So, wo le mu tooɲaa ti, Sinchu Sori, a ka munta ko IEC maŋ futa jee fanaŋ. Alo? Hello. Yes. Hello? Alo, i niŋ baara, i niŋ baara. Ŋa a miira i maŋ, alo? Aha. I ka m moyi le baŋ? Haa. Ok, registration o biriŋ i taata jee, ite ye muŋ ne korosi jee? Hani i maŋ futa ntolu la maafaŋo la, ntolu be Wellingara la kontoo to, bari n fanaŋ si a fo banko diŋo, banko moolu ye ko luntaŋolu si i daa bo moolu la karte fayoo to. Banko diŋolu ye loo sinkaŋo la, i ye looraŋ suŋolu ye bambaŋ, ŋa kartewo fayi, ŋa tenteŋo bula a kono, kesoo niŋ munkoo ye bondi, kesoo niŋ bankoo wo ye bo ɲoo kono. Ŋa kesoo ke teŋ, munkoo ye taa fayi. Wo leŋ tooɲaa. Haa. So, a baraka, ka munta banko diŋolu ka miŋ wosi, wo le mu ko, luntaŋolu ye jamfa Gambia la karte fa. Alo? Hello. I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Koteŋ. Tana wo tana de. Moolu ka miŋ fo, luntaŋolu ɲanta i daa bo la moolu la karte fayoo to. Wo lem. So, biriŋ i taata registration dulaa, ite ye muŋ ne korosi jee? Hani nte be Welling, jaŋ Mariyankunda, i maŋ futa jee, bari ɲiŋ complain o siyaariŋ, président o be diyaamu, diyaamu, a maŋ feŋ fo jee. IGP be diyaamu kaŋ, a maŋ feŋ. Lem tooɲaa ti, n baadiŋolu, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ, NAWEC maŋ tara bambandiŋ ɲiŋ waatoo kono, bari saayiŋ n se muruŋ na generator kaŋ ŋa continue programme o la, ko ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ. Voter registration o, m be wo le jiibee kaŋ, anduŋ feŋ ne wo ti fanaŋ, miŋ ye a loŋ a kummaata baake. Ŋa ɲiŋ doo jiibee. Alo? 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 Yeah, i niŋ baara baake. I niŋ baara, Yusufa. Ok, biriŋ i taata voter registration dulaa, ite ye muŋ koleyaa kuu le soto jee? No, a maŋ futa ntolu yaa foloo. Atolu be muntoo le? Ntolu be Daasilaame, Jaara. Jaara Daasilaame? Haa. Ok, ok. Nte fanaŋ meŋ be m bulu jee, wo le mu ɲiŋ ti, luntaŋolu ye i daa bo n na karte fayoo. Ok. I ye i la karte fayoo batu, i la bankoo karte fayoo i ye a batu. Wo leŋ tooɲaa ti. A baraka baake. So, a ka munta ko, dinkiraa jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko IEC maŋ futa jee, anduŋ jamaalu ka miŋ yitandi, wo le mu ko, IEC ɲanta moolu miŋ register la, a ɲanta siyaa la baake. Bari i ye miŋ yitandi wo le mu ko moo 200,000 people minnu ye a loŋ ko i ye register. So, a ka munta ko i la kuwolu be tariyaa. Alo? Alo. I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara, Daabo, kortaande. Tanante. So, biriŋ i taata registration dulaa, ite ye muŋ ne korosi jee? Tooɲaa be daamiŋ, ntolu la jaŋ de, nte m be a taa la waatoo miŋ kay, a maŋ koleyaa kuu tara jee de. Bari, ok, m be moolu la kumoolu le jansa la. Hello? M be i moyi kaŋ, n ka itelu lamoyi. Yoo, forilaalu minnu ka a fo ko luntaŋolu ɲanta i daa bo la n na karte fayi kuwo to. Tooɲaa lemu, luntaŋolu de, wolu maŋ tara diyaariŋ i faŋ ye, i be diyaariŋ jaatiyolu le bulu, banku diŋolu le, banku diŋolu la yaa. Woto banku diŋolu, wolu le ɲanta wuli la, i ye i faŋ kele, i si a je ko luntaŋolu kana i daa duŋ moolu la kuwo to. I ka m moyi le? M be i moyi kaŋ. Yoo, bari ite ye tara siiriŋ suwo kono ko luntaŋolu ye i daa bo jee, luntaŋolu ye i daa bo jee. Woto, luntaŋolu ka taa daameŋ to, moolu ɲanta jee le kantandi la, moolu faŋ, moolu bee ke kantarilaa ti. Puru ɲiŋ kamma, luntaŋolu kana i daa duŋ moolu la kuwo to ɲaameŋ. Wo le mu tooɲaa. Haa. Yeah, a ka tooɲaa. Nte be tara la siiriŋ na suwo kono ko luntaŋolu ye i daa bo jee, luntaŋolu ye i daa bo jee, nte be siiriŋ na suwo kono. N be wo fo la. Wo fo nafaa te n ye jee. Woto, luntaŋolu ɲanta moolu batandi la daameŋ to, i le ɲanta ke la n na kantari dinkiraa ti. Wo le mu tooɲaa. Wo le mu tooɲaa ti, a ka miŋ fo wo fanaŋ is very important. Niŋ i ye a jiibee, alikaaloolu le ka attestationolu dii, anduŋ luntaŋolu fanaŋ i ka sabati banku diŋolu le yaa. So niŋ wo banku diŋolu tambita luntaŋolu ɲaato ka i maakoyi Gambia la kayitoo la puru i ye voters cardoo soto, i be a je la ko a be koleyaa la puru ka luntaŋolu jamfandi, because at the end, banku diŋolu dammaa le bi naa maa la ɲoo la. So, i ye a je, a ka miŋ fo, kummaayaata. Alo? Alo? Ate taata, i si kumandiroo ke kotenke 7121415316, 7541, i ye i la miiroo yitandi. Alo? Aha, alo, alo. I niŋ baara. Niŋ baara, niŋ baara. Suukononkoolu. I bee be jaŋ. So, biriŋ i taata voter registration dulaa, ite ye muŋ ne korosi jee? Hani, janniŋ n be futa la jee, nte ŋa n na voters card taa le, no problem. Mandinari, ŋa a taa wo le to. So, bari, a be daameŋ saayiŋ de, meŋ ŋa n jaahali, dulaa doolu wolu maŋ a soto, masiŋo bi taa daameŋ. Dulaa doolu wolu ye masiŋ fula soto, because Ebo Town nene maŋ masiŋ fula soto, bari at the moment, saayiŋ de masiŋ fula le bi jaŋ, place fula le bi jaŋ de, registration ka ke daameŋ. Is that correct? A tara doolu maŋ a soto foloo. A tara dulaa doolu bi jee wolu maŋ a soto. Ebo Town saayiŋ teŋ, dulaa place fula bee be jee le, meŋ ye a loŋ ko i ka register taa jee. Is that correct? Aduŋ a nene maŋ soto Ebo Town jaŋ. Niŋ a be ke la Ebo Town jaŋ, a ka taa jaameŋo dammaŋ ne to. Bari saayiŋ jaameŋo te jee, register, a ka taa jee le, a ka taa misiroo fanaŋ to. So, saayiŋ ite sobita muŋ ne la wo kuwo ɲiŋ kono? Ite la jeroo to, i sobita muŋ ne la jee? No, fo a correctita le baŋ, n ka jee le ɲininkaa. Haa. So wo, a tuta. Aduŋ wo nene maŋ soto jaŋ, wo nene maŋ soto jaŋ. How that, wo be ke la noo ɲaadii le? So, dulaa doolu bi jee, wolu maŋ a soto faŋo fereŋ. Dulaa doolu bi jee, wolu register fonko fo place fula bee bi jee, i ka register taa daameŋ. Wo correctita le, fo a maŋ correct? Ok. IEC be wo to jaabi la. Ok, so wo le, n be jee le ɲininkaa kaŋ. Parce que dulaa doolu bi jee, wo, ntolu la jaŋ, jaameŋo to, a ka taa jaŋ ne. Bari, misiroo fanaŋ to maa fanaŋ a ka taa jee. Ok. Wo ye n jaahali baake le. Wo loŋ tooɲaa, a baraka. A baraka baake. I la miiroo kummaayaata, komi ŋa a fo ɲaameŋ, moo wo moo la miiroo kummaayaata, because ɲiŋ karte fayoo, Gambia diŋolu la karte fayoo le mu, woto a kummaayaata puru moo wo moo ye a la miiroo yitandi. Alo? Alo, badaa. Badaa. Moo, i niŋ baarama. Muŋ ne be Aljamdu? Aljamdu gaa, fo n be tiimoo miŋ bala kaŋ, bari i maŋ futa foloo. I maŋ futa Aljamdu? Non, non, ŋa a la interview taa, ŋa meŋ moyi daal. Saayiŋ ite be muntoo le, ɲoomi muntoo maafaŋ? Bakalar Madina. Ok, Bakalar. Tiimoo be Bakalar Madina, aniŋ Bakindike, no? So, badaa, i ye muŋ ne korosi ɲiŋ registration o to? Tooɲaa i maŋ futa. Badaa, nte kay, since at the beginning, n disappoint baake le foloo. IEC la keɲaa la, you know. Ok. Hello? Yeah. N be moyi kaŋ. Masiŋolu ka kandi le, dookuwo maŋ tara taa kaŋ a ɲaama. So, nte na minimum experience. Yaya Jammeh naa la kumbe 2016, registration keta a ɲaama, n maŋ problème soto. Yeah, so, aduŋ nte na tele fa kada meŋ complain. Moo wo moo ye a loŋ ne ko i ye register ke polling station o meŋ to. Aduŋ ɲiŋ fayili luŋo siita i ɲanta taa la wo le to. So, kabiriŋ i ka register problème maŋ soto, i naata le doroŋ, i la kayitoolu bee correct, i ye voters card bondi, i ye a dii i la. So, voting day nak, i taata puru ka i la vote cast. So, wo maŋ ɲaŋ na ke la problème ti, no problème soto le wo to. Because i register ta daameŋ, i taata wo le to. Aduŋ itolu le ye register, i ye i la documentsolu bee jiibee, i qualify ta, i ye kayitoo soto, i taata, i ye election day batu. Election day, i muruta the same polling station, puru ka i la karte kesoo cast. So, i ye a loŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la problème ti. So, nte nak definitely Gambia nak, ŋa meŋ experience, bankoo ɲiŋ ŋa a karafa Ala la, niŋ a la kiilaa, ŋa bankoo karafa IEC la. Because Gambia jaŋ ntolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Kayiroo dammaa wo le kunta n teema. So, moo wo moo kana moo la interest jiibee, feŋ kamma le ye bankoo waasi, a maŋ jari a la. Ɲiŋ bankoo m bee le kaaɲanta jee, m bee ŋa kayiroolu ŋaniyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ kuu doo be jee i ka jutu a la, tumandoo baa to, niŋ i naata i faŋ bulandi wo kuwolu kono. Niŋ Ala maŋ duwaa jaabi, ite faŋo te a enjoy la. Ala maŋ tanka la fitina la bankoo kaŋ. Amiin. Moo wo moo ye dookuwo meŋ dii i la, i si a taamandi i niŋ Ala teema. Ko luŋ be sii la i be kontibooloo la wo dookuwo la. Feŋ maŋ jari a la. I ye laahidoo meŋ taa puru ka bankoo dookuu i niŋ Ala teema. I si dookuwo ke ko luŋ be siiriŋ i be konti bo la le. M be ɲiŋ fo la ko de ke, moo wo moo ye register soto polling station meŋ to, karte fayi luŋo i ɲanta taa la jee. So niŋ i taata jee puru i la karte kesoo kaasi. So moo maŋ ɲaŋ i niŋ boxoo teema. I ɲanta i allow la le ite ye a fayi, because i ye a soto wo le to. Kabiriŋ i ka a soto, problem maŋ soto. So niŋ i be a fayi la fanaŋ, m be a fo la IEC la, a maŋ ɲaŋ na ke la any problem. Wo le mu n na kumoo ti ka a tii IEC la. Bankoo ɲiŋ a be laariŋ IEC buloo kono, m be kemboo meŋ. So badaa bankoo bee ŋa kayiroolu duwaa. Luntaŋolu nak, ntolu niŋ luntaŋolu bee bota baa kiliŋ faa kiliŋ ne, because i niŋ luntaŋolu be siiriŋ ne, niŋ i futuuta, alitolu le ka kuwolu ke ɲoo la. Bari niŋ n naata banku diŋyaa la, badaa ɲiŋ diyaamoo maŋ jamfa. A maŋ jari faŋo i ye taa jee ka a fo ko i be loo la queue kono ka luntaŋolu monitor fo i be jee le fo i te jee. N ko kayiroo wo le be n niŋ luntaŋolu teema. Luntaŋolu taa nte meŋ ti, i ye i buloo fata wo la. Meŋ mu i taa ti, niŋ i kaaɲanta wo to, ŋa wo tolaa ɲoo teema. Meŋ maŋ ke i taa ti, i ye fata wo la. Banku diŋyaa, i ye a fo le, i ye a fo radio kono. Ŋa bankoo la ambassador moyi le, i ye i diŋolu dandala, i ko, n ko, Gambia la election o, ali ali daa bondi jee. You stay from their politics, ali la kara ti jee. So niŋ i ye sii kayiroo kono, saayiŋ niŋ i ye a loŋ ko i maŋ wuluu Gambia jaŋ, i ka muŋ ne involve Gambia la election o kono? A baraka baake. Moolu le sini a kuyaa. A baraka baake, a baraka, Alamaa kayiroo jee, a baraka. A baraka, badaa, a baraka. Wo le mu tooɲaa ti, m baadiŋolu, saa ka munta ko n na karte fayoo la karoo la, m be wo loo la jaŋ ne fo soomansee, moo jamaa fanaŋ taa bayiri waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, m be wo karoo ɲiŋ loo la jaŋ ne. Saayiŋ m bi taa niŋ bantala bankoo kibaari fula doroŋ, m be wolu samba la naŋ miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ France la peresidaŋo la miŋ mu Macron ti, i ye a tuloo busa nuŋ kabiriŋ a be buloo dii kaŋ moolu la, wo France bankoo kaŋ. Bakary Mankajaŋ, a be wo kuwo ɲiŋ nooma baake. France la president, i ka a fo muŋ ye ko Emmanuel Macron, i ko i ye a tuloo buŋ nuŋ ɲiŋ talaata tambilaa kabiriŋ tumoo miŋ na faŋ, a ye sinfaa daa doolu taa ka taama France la bankoo maafaŋo doolu fanaŋ na, i ka a fo daamiŋ, Southern France fanaŋ. I ko i ye ɲiŋ accident faŋo je video kono doroŋ, a kataba la kabiriŋ tumoo miŋ na faŋ, i ye president ɲiŋ tuloo buŋ. Kendiŋo meŋ ye a tuloo buŋ, soojaroolu naata naa faŋ ka wuli ka a kata ka kendiŋo taa ka a saba, a be nuŋ daamiŋ faŋ ka Emmanuel Macron taa, ka a bondi wo dulaa to. I ko naata naa saabu faŋ moo fula, i ye wolu doodoo bee arrest le de ɲiŋ tembeŋ. I ko newspaper walla kibaaroolu meŋ ye wo bondi, i ka a fo le ko BFM TV aniŋ RM fanaŋ de. A ye nuŋ faŋ, a be jiibeeroo le faŋo ke kaŋ nuŋ faŋ, South Eastern France maafaŋo na. Meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ restaurant dookuulaalu la aniŋ karamunto dindiŋolu, puru a be diyaamu kaŋo meŋ tandi la ka a tandi i la fanaŋ ko de, i be muruu la noo ɲaamiŋ, niŋ a tara COVID-19 pandemic o, a daafaata wo dulaa to. I ko i naata naa je faŋ kendiŋo, meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ tiisaa jamba keroo le duŋ, aduŋ a ye glass mask o, ate wo le duŋ fanaŋ. Wo, a naata ka a buloo dii taa ka a tuloo buŋ. Wo naata naa saabu faŋ, ŋunuŋunu baalu niŋ waamaŋ baa fanaŋ wuluu la France bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ. Ɲoo bota jee fanaŋ, UN meŋ ye a loŋ a la wo kafu baa le fanaŋ mu i ti de. I ko i fanaŋ le sinfaa daalu taa walla i ye dandaraaloo wulindi le de. Meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Myanmar bankoo fanaŋ na de. Ko meŋ saabuta faŋ ɲiŋ tembeŋ na moo wuli jamaalu fanaŋ be koleyaa kuwolu kono de. UN, i ko duniyaa la wo kafu baa la expertolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka hadamadiŋolu la ɲantoo fanaŋ ke le. Ko i ye dandaraaroolu ke de saayaa, wo niŋ ɲiŋ kumu, wo niŋ saasaayolu meŋ ye a loŋ kuuraŋ jawolu, aniŋ jaahali kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be Myanmar saatewo kono ɲiŋ tembeŋ na. I ko meŋ daa denta ɲiŋ na doroŋ, wo leŋ kabiriŋ tumoo miŋ na faŋ soojaroolu ye attaqueroo taa ka a wulindi, puru i be bankoo taa noo la ɲaamiŋ. Wo naata naa tinna moo wuli jamaalu, musoolu niŋ dindiŋolu to, wolu ye i la bankoolu, wolu ye i la saatewolu bula, dulaalu mennu ka munta ko Kayah State ɲoolu maafaŋo na. I ko ɲiŋ araba tambilaa la faŋ, UN na ɲaatonkoo meŋ be wo dulaa to, i ka a fo muŋ ye ko Tom Andrews. I ko i ye a tandi fanaŋ ko de, Myanmar saatewo kono. Wo naata naa tinna faŋ, i ko a ye kumandiri ke jamaa bee la fanaŋ ko i si saa kata, ka sinfaa daalu taa ko, soojaroolu kabiriŋ tumoo miŋ na i ye bankoo taa nuŋ coup d'État kono nuŋ, February karoo la. Wo ye a tinna faŋ moo jamaalu ye i la saatewo bula ɲiŋ tembeŋ na de. Wo ye a tinna faŋ, Myanmar saatewo kono moo wuli keme jamaalu fanaŋ ɲiŋ tembeŋ na wolu be daandiroo ke kaŋ walla i be maakoyiroolu ɲiniŋ kaŋ, wo dandaŋ na bankoolu bulu, meŋ ye a loŋ ko i be jee maa. A ye a tandi duniyaa la kibaari kayitoolu to ɲiŋ tembeŋ na. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, ko ali ye bantala bankoo kibaaroolu moyi jee ɲaamiŋ. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu bantala bankoo koolaa doroŋ, n se ɲiŋ kankulaaroo doo sindi ali la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo soto ali ye jaŋ, kankulaaroo ɲiŋ, M be wo samba la naŋ puru ka a je ko moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ, itolu le duŋ fanaŋ ka maabee gama baa to aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Fooɲi Block Daabo Kundaa jee, wolu duŋ fanaŋ se bo a kuwo ɲiŋ kalama, bayiri saŋ wo saŋ wolu duŋ fanaŋ ka ziyaaree baa ke jee, daamiŋ ye a loŋ ko alifaa jamaalu ka bondi fannaa jamaalu to, minnu ye a loŋ ko i bee ka taa puru ka maabee ate wo block gamoo ɲiŋ duŋ fanaŋ to. Ɲinaŋ taa duŋ fanaŋ niŋ Ala kiitita a la, i ko a siita le anduŋ a be ke la le duŋ fanaŋ. Wo kamma la duŋ fanaŋ, alifaalu minnu ye a loŋ ko i be Daabo Kundaa block saatee ɲiŋ duŋ faŋo kono, wolu le duŋ fanaŋ be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko saŋ wo saŋ gamoo aniŋ ziyaaree baa miŋ ye a loŋ ko i ka a ke block Daabo Kundaa, i ka a ke Taala Alhaji Karamo Daabo a la Kuraan karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka a ke Imam Lamin Daabo aniŋ Alkaali Ansumana Bojang, Aliou Daabo, Basiru Daabo miŋ be Tujereŋ, Mustapha Daabo miŋ be Kafuta, aniŋ Aja Adama Kasama miŋ be Tujereŋ, Aja Hawa Kasama miŋ be Tujereŋ, Aja Kumbel Manja miŋ be Kafuta, Aja Jalika Daabo miŋ be Kafuta. Wolu le be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko saŋ wo saŋ gamoo aniŋ ziyaaree i ka miŋ ke Taala Alhaji Karamo Daabo ye, i ko niŋ Ala kiitita, a be ke la karoo tili 26, June karoo m be miŋ kono teŋ. I be a sindi la Kalifoo General Alhaji Yaa Daabo miŋ be Madina Sidiya, Alhaji Abdullahi Daabo miŋ be Brikama, Alhaji Mamadu Yaa Daabo miŋ be Esewu, Alhaji Mamadu Jeko Daabo miŋ be Saɲaŋ Nimisak, Alhaji Muniru Daabo miŋ be Basori, Alhaji Ismaila Daabo miŋ be Sotokoy, Alhaji Yaa Daabo miŋ be Saɲaŋ Daabo Kunda, Imam Yaya Daabo miŋ be Saɲaŋ Nimisak, Keba Daabo miŋ be Bakindik aniŋ a la dimbaalu, Kalifoo Ɲankaraŋ Jaabi miŋ be Yundum, Alhaji Sankun Ture miŋ mu Imam Ratib ti Brikama, President Adama Barrow aniŋ cabinet minister bee, UDP la ɲaatonkoo Honorable Lawyer Ousainou Darboe, aniŋ SIS la director Ousman Sow, Alhaji Bari Kebe, Kalifoo miŋ be Brufut Jaabi Kunda, Bekay Jaabi, i be a sindi la ate duŋ fanaŋ na, Karamo Bojaŋ miŋ mu alikaaloo ti Tujereŋ, Karamo Dafe Tujereŋ, Umar Bite Tujereŋ, Taala Usman Jamme la dimbaalu, minnu be Tubakuta Ɲombaato. Imam Alkali, i be a sindi la ate, itolu duŋ fanaŋ miŋ be ɲoomiŋ Tubakuta, i be a sindi la Imam Alkali la Tubakuta Ɲombaato Beni, i be a sindi la Imam Alkali niŋ Taala Alhaji Landing Dafe miŋ be Kabajo Casamance, Jaata Manjaŋ, Kiyaŋ Bumari, Imam Alkali miŋ be Kiyaŋ Beteliŋ, Imam Alkali Kafuta, Imam Yaya Manjaŋ, aniŋ a la dimbaalu minnu be Kafuta, Alhaji Kemo Dabo, aniŋ a la dimbaalu minnu be Kafuta, niŋ Taala Seni Mane la dimbaalu minnu be Block niŋ Sukuta, Alhaji Demba Tata Cham miŋ be Sukuta, Alhaji Sidu Muktar Jabi miŋ be Piraŋ, Keba Madi Bojang, aniŋ Momodu Bojang, Jingon Foundation, minnu be Jambur, Tijan Jabang S miŋ be Saɲaŋ, Pa Dabo Kombe Bojang miŋ be Saɲaŋ, aniŋ Tala Bakari Mani la dimbaalu, minnu be Foɲi Berefet District, Supreme Islamic Council la president, Rawdatul Majalis, i be a sindi la i bee la, Sirifo Nano Haidara, Alhaji Momodu Drambe miŋ be Kuloro, Afaŋ Ɲabali, miŋ ye a loŋ ko a be Casamance, Alhaji Kam Burama Dabo miŋ be Kumbe Kuloro, Afaŋ Ɲabali miŋ be Casamance, aniŋ baadiŋ misilimoolu bee, minnu be Gambia aniŋ Gambia bantala, ko niŋ Ala kiitita a la, i ka Alkuraani karaŋo miŋ ke Tala Alhaji Karamo Dabo ye, ko a be ke la karoo tili 26, m be ɲiŋ June karoo miŋ kono teŋ. I be a sindi la misilimoolu bee la, minnu be Gambia aniŋ Gambia bantala. Ali abaraka, ŋa ali tentu ka ali jayi Ala la murukuu ɲimmaa la. Wasalaam.